Buddugoliaeth da i ni heddiw, Fish? Oedd 3 points pwysig iawn ac ma' nhw wedi bod ar rediad da iawn, so i giro nhw adra mae'n neis lle, ond oedd y perfformiad mwy na byd yn ffantastig yn ei teimlo. A giro nhw ni 5-1 yn yr ofal, dipyn o fisoedd yn ôl. Be oedd y gwahaniaeth heddiw? Personnel, sharp, y desire, y belief, bob dim dwi'n meddwl. Oedden nhw'n ffliad ag yna. Dwi'n gwybod ar y diwrnod da ni'n gallu cypitio fy rywun. Nath yr detail i'm cael ei rando ar y diwrnod yna efo 5-5-1. Ni'n chwarae 3 cefn efo wingbacks, o wingbacks jyst watch uchel. A wedyn cael yn isolate yn y channels lle. So, ia, da ni wedi newid diweddar i 4 yn y cefn a di weld lot mwy solid a structure. Ac rai fi ddeu gair am Adam Davies, mae o'n ôl i orad ydy? Yndi, mae Adam wedi bod yn outstanding ers dolyg rili. A efo bob stric ar mae confidence a falle'n peth mawr a cael odd gol a cael un no, y belief na'n fwy hun lle, achos da ni'n gwybod ar y diwrnod be mae o'n gallu produsio lle, so proud iawn Adam o'n fatha man possessed o'n i ddweud. Ia, athon ni fyny 2 gol i ddim. Nathon nhw ddod yn ôl i 2-2. Sut o'ch ti teimlad yn gynnal? O'ch ti'n confidence yn ei mynd ymlaen i gyda? Siomedig mwy na byd oherwydd y manner nath ni concedio. Mae yna 2 gol really siomedig i ni a soft. Mae standards ni fod y well yna. Oedden ni siarad lot yn yr wsos a cyn y gêm amdan set pieces yn y 2 box li. So wedyn ni roed yr iwdio'r goliau fatha nathon ni, oedd really disappointing, ond dangos lot o gymeriad wedyn dwi'n meddwl gen yr hogia. Unwaith nathon ni kind of weather the storm a ffeindo'n traed eto, wedyn dylsen ni wedi cael 4-5 eto wedyn swn i ddweud. Dwi'n meddwl gwybod os di gol wy offside, pob di bod ti ddim. Da ni cael gymaint o chances a dwi'n meddwl sut mae Kane Owen yn cael, nesyn mae'r Rhys yn cael y plesar i wneud y sub am Kane Owen. Mae'n 100% second i efo a ddos o fod i cerdded a so hwnna'n neud y gêm yn hollol wahanol wedyn, ond ia, na fo. Ie, dwi'n meddwl swn i'n beth dweud mwy am hynna, ond da ni gwybod weithiau dydy pethau yn mynd ffordd ni ar y cae weithiau efo officials. Mae gen i ond mae yna patrwm does. A jyst meddwl ydw i yn symud ymlaen, wyt ti'n meddwl mae'r momentum gyda ni ar hyn o bryd, da ni wedi chwarae dda sy'n confess, ond da ni'n eisiau picio hyddi an, agos? Na, mae momentum masif yn pêl-droed oherwydd just y confidence a'r belief na, mae dweud a dwi'n meddwl allu di byth fod rhy confidence. Ond ti'n tynnu gêm TNS allan, da ni wedi just colli 1-0. Da ni wedi chwarae rili da yn bob un gêm arall, da ni wedi rili pwysio a wedi trio chwarae ar lle cyfostera weithio efo'r cae yn anodd efo'r conditions lle, ond mae'r hogiau'n sticio'r game plan a maen nhw'n trio gorau a da ni'n dod ar results da lle, so na, dwi'n meddwl bod ni'n picio rhyfian, da ni'n just trio ffeindio'n traed a cymryd bob gêm o'n dod. Ac o'ch ti sôn am y set pieces gyna de, mae'n neis gos yn traff yn sgorau ni? Yndi, nes i ddeithio nhw fan'na, mae gennym ni ta 6 giraffe ddim ydw fi. So mae'n hen bryd hyn i chi neu rhywbeth amdano felly, ond na, da ni'n gwybod rhwng Ryan, mae gen ti Phil yna, mae gen ti Adam, mae gen ti Bwen a mae gen ti Paolo, mae gennym ni lot o height yn y tîm, so mae rhywbeth da ni'n really mindful o trwy gweithio ar yn training i di wneud siŵr bod ni'n capitalisio, achos mae'n gymaint o small margins yn y week yma, especially yn y top 6, so mae pethau bach o'n gallu gwneud masif o wahaniaeth lle. Ac yn ola, cefnogwyr wedi bwtio Paolo Mendes, mae'n oedd yn match i ddewch, gyda? Ia, fysa wedi gallu mynd i'n 2-3 yn nhw, ond ia, midfield batter na fan'na, da chi'n gwybod beth ydych chi'n mynd i gael yn ebyn hyn, maen nhw'n physical a falle, so na, sgynna i ddim gwerthwynebiad yna lle. A na i ofyn un arall i chdi ta, perfformio gorau o'r tymor heddiw? Dwi'n mwyn siŵr am hynna. Rhan cymeriad wrach i ddod yn ôl fel o 2-0, ond ia, gen i lot yn nhw, so dwi'n mwyn 5 pwynt allan hyn, ond na, mae'r bobl fi fan hynna efo nhw, yndi. Just i orffen pob. Just yn mynd o'n pen blant, beth sy'n dad heddiw, gawn ni beint o'n met. Da fo.